hablo del galope. Está saliendo la cegua, Pancho. Yo no quiero que me vayan a hacer loco a mi hijo Aniceto. Tula, tula, siempre creyendo en espantos. Siempre creyendo en espantos, tula. No, Pancho, mira. La semana pasada, Pancho, hicieron loco a la hija de la Dorotea. Lo hicieron loco, quedó loquito. Es el loquito del pueblo ahora. Y ahí viene Aniceto, ya les voy a aconsejar que no están diciendo tonteras, saliendo de noche, saliendo muy tarde, vine a dar a la casa a las 2 de la mañana. Hombre, ¿qué estabas diciendo, Mita? Que te estaba escuchando, oye. Te estaba escuchando que estabas diciendo que hay un espanto, oye. Me voy a los ochales, oye. Me voy para el pueblo del galope, oye. Me voy para ver la, una jaña, oye, que tengo en la quebradita de Palacagüina. Hombre, oye, yo nunca he visto nada, oye. No, mijo, pero siempre, mira, mijo, hay espantos, mijo, no vengas muy noche, mijo. Tu tío Pancracio, fíjate que ahora se ha hecho, mi Pancracio se ha hecho incrédulo. Y una vez la cegua lo besó. Hombre, son cuentos de camino real, obvio. Así pues, Aniceto se fue para el pueblo del galope. Cuando se fue era temprano, Will. Era temprano. Cantaron los gallos. Ella venía para atrás. De pronto, una mujer vestida de negro, cabeza blanca, amarrada con un pañuelo. Pañuelo con flores negras y flores blancas. ¡Aniceto, soy la cegua! ¡Soy la sucia! ¡La sucia, Gualcinter, Aniceto, Prieto! ¡Hombre, oye! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, mi madre, oye! Que vea, oído, se ven esas viejas, oído. Que vea, se ve, oído. ¡Sí, oído! Aniceto salió corriendo como alma que llevaba el diablo, Will. Llegó al ojo chal. Hombre, oído, ábreme la puerta, mita. Ábreme la puerta, oído. Es ya que te dije, yo te lo dije, Aniceto. Te lo dije que te iban a llorar. Es la, como la mocuana te adoró. Aniceto se compuso, Willy. Ahora llega temprano. Llega temprano a la casa. Ahí los vemos, bicho. Ahí los vemos. ¡Ay, ay! No la pague. A nombrarme que la pague. Ese fue el consejo que le dieron.